defa duyuyorum. Özür dilerim. İlk defa değildi Tontiş. Kaç sefer baştan beri saymadın mı? Bir de ilk defa diyorsun şimdi ama İlk ya. defa duyuyordum diyorum. Daha önce de oldu ama ilk defa duyuyordum. Özür dilerim. Benim dediğim mi? Evet. Önceden bir şey demedin zaten. Demeye gerek yoktu. Ama 5 sefer 6 sefer olunca artık demeye gerek oldu yani. Sizi çekiyorum. Yürüyüşünüzü. Bakalım bizi çıkaracak mısınız bu vahşi balta girmemiş ormandan? Su girmiş ama balta girmemiş. Burası da kaygan. Yardıma ihtiyacın var mı? Yok, ben iyiyim de sen. Ben de mümkün olduğu kadar dikkat ediyorum işte. Ya yürü yürü. Şehre mi çıkacağız? Nereye çıkacağız? Bir yerlere çöp koymayı ihmal etmiyorlar. Evet. Acaba diğer çıkışımı seçmeliydik. Bilemiyorum. Hadi devam ediyor musunuz? Ben mi geçeyim mi? Devam ediyoruz. Neyse.